Teeme tänasel õhtul lahti Johannese evangeeliumi 21. peatüki ja loeme sealt mõned sellised salmid alates 18. kuni 23. Tõesti, tõesti, ma ütlen sulle, kui sa olid noor, vöötasid sa end ise ja läksid, kuhu sa tahtsid. Aga kui sa vanaks saad, siis sa sirutad oma käed välja ja keegi teine vöötab sind ning viib sind sinna, kuhu sa ei taha. Aga seda ta ütles vihjates, missuguse surmaga Peetrus pidi Jumala taustama. Aga kui Jeesus seda oli öelnud, ütles ta talle, järgne mulle. Peetrus pöördus ja nägi kaasa tulemas jüngrit, keda Jeesus armastas, kes ka õhtu sööma ajal oli nõjatanud tema rinnale ja küsinud, issand, kes on su äraandja? Teda nähes ütles Peetrus nüüd Jeesusele, issand, aga kuidas on temaga? Jeesus ütles talle, kui ma tahan, et ta jääb minu tulekuni, mis see sinusse puutub? Sina järgne mulle. Siis levis kuuldus vendade seas, et too jünger ei surevatki, aga Jeesus ei olnud öelnud talle, et ta ei sure, vaid et ma tahan, et ta jääb, et kui ma tahan, et ta jääb minu tulekuni, mis see sinusse puutub. Aamen. Ma ei jää täna siit seda lugu nagu rääkima, aga ma sain nagu selle pildi nagu õppisatukse teistmoodi. See ei ole päris otseselt, nagu siin sõnas on kirjutatud, aga ma sain juba selle möödunud pühapäeval selle pildi, et kui siin on öeldud sedasi, et kui keegi teine tuleb ja vöötab. No siin on öeldud, et kui Peetrus saab vanaks. Ja väga otseses mõttes on räägitud tõesti Peetruse elu lõpust, sest et siin ei ole kaksipidi mõistmis peaga üldse võimalik. Siin on nii selge jutt selle asja koha pealt. Aga ma täna tahaksin nagu just rääkida nagu sellisel moel, et me elus on lisaks neid hetki, kus me oleme ikkagi nendes olukordades, kus me ei taha. Kus sünnib kellegi teise tahe, keegi teine midagi teeb või vahest me tahame midagi, et oleks ja see ka ei hakka kuidagi nagu sündima. Ja sellepärast me elus on midagi sellist, et kui keegi teine nagu teeb ja ei sõltu nagu meist. Ja kuidas siis nagu nendes olukordades käituda? Et me usku ka ära ei kaotaks, sest vahest on see nii, et meie oleme sellised, et me palume ja tahame ja meil on vahest nagu väga selge selline pilt ja see soov, et Jumal peaks meie palvetele vastama ja need aastat jooksul olen näinud seda, et on inimesi, kes tulevad Jumala kotta, käisid hoolega, palvetasid, ootasid oma palvetele palve vastuseid, natuke aega ootasid, just, see Jumal ei vasta ja läksid. Ja sellepärast, et ei tulnud neid vastuseid, mida nemad ootasid ja inimesed tegid sellise otsuse. Nüüd täna sellel loo juures on nii, et me näeme seda, et Jeesus ütleb Peetrusele, et vaata, me elus võivad tulla sellised asjad, mida me ei taha ja nad ikkagi tulevad. Sa saad vanaks. Ma ütlen ühe teise sõnaga nüüd seda vanaks saamist. Kui sa saad küpseks, siis su elus hakkavad tulema hoopis sellised asjad, mis on üle sinu mõistuse. Ja sellepärast, et kui me mõtleme neid piibli kangelasi ja tegelasi, kes on, no kas Abraham tahtis viia oma poega sinna ohvriks? Aga see oli tema elu selline, võiks ütelda, viimane tõeline eksam, mis tuli, kui sa saad vanaks, kui sa saad küpseks. Vaata, siis tuleb alles eksam. Siis tuleb selline eksam, mida sa ei oota. Sind vöötatakse ja viiakse sinna, kuhu sa ei taha. Jah, Abrahami ei vöötatud seda, et võeti kinni ja viidi vägisi. See ei olnud nii, eks me teame seda. Lihtsalt Jumal rääkis, ütles, aga ta oli juba niivõrd küps, et ta Jumalaga absoluutselt ei kaubelnud. Ta leidis seda, et nüüd on selline teekond, mida ei taha. Aga ma lähen seda teed ka. Ma ei hakka isegi vastu sellel teekonnal, vaid ma usaldan ka sellel teekonnal Jumalat. Uskuda on lihtne ilusate ilmadega, uskuda on väga lihtne, kui kõik on hästi. Uskuda on väga tore, kui meil on nagu mingisugused plaanid silma ees ja ootame ja tahame. See on väga lihtne. Aga täna sa, ma usun, et sa saad juba aru, et ma räägin nagu nendest raskematest variantidest, kus ei ole uskuda nii lihtne, kus on asi hoopis teist moodi ja sa ei tahagi seda, aga ometigi sa pead minema just seda teed. Ja sellepärast võtame korraks veel Peetruse elust mõned niisugused mõtted. Ei hakka neid sõnast otse üles otsima. Peetrus on ju selline julge mees, et tema ütleb seda, et kui teised salgavad, tema ei salga. Ja
ta on, ega ta ei valetanud. See oli sellel hetkel tema parim soov, kindel tahtmine ja ta väljendab seda julgelt ja aga ta ei saanud sellega hakkama. Ta salgab Jeesus ära, ta äbeneb, ta teeb seda kolm korda, eks ta kahetseb väga südames seda ja selliselt läheb ta elu. Hiljem me näeme seda, et Peetruse elust, ma ei hakka täna rääkima seda, ütleme, piibli välist, sest et Peetruse koha pealt räägitakse ka, kuidas ta suri ja kuidas teda pealast pidi risti lasi ennast lüüa ja noh, need momentid, kuidas Peetruse elus olid. Ma ei hakka täna nagu nende asjade juurde üldse minema, ainult jääme piibli piiridesse, mis piiblis räägitakse. No tuleb see hetk kätte neli pühapäev, Peetrus saab pühavaimu täis, ta on kõige julgem mees, suud lahti tegema. Aga mis tähendab suud lahti teha? Näete, mis praegusel hetkel, kui siin Eestimaal keegi teeb suud lahti. Mööda hambaid saad ainult. Sellepärast, et ega kui sa hakkad midagi rääkima ja kui veel tõtt hakkad rääkima, siis hoia saad. Ja sellepärast, kui sa oled ümmargust juttu, siis võib-olla läheb kergemalt seal elueks. Aga kui sa hakkad väga selgelt ja õiget juttu rääkima ja kas Peetrus ei rääkinud väga teravat juttu, ta rääkis täitsa valitsuse vastast juttu, ta rääkis Rooma võimu vastast juttu, sellepärast, et Jeesus on surnust üles tõusnud, Rooma võim on ta surma mõistnud. Nüüd Jeesus räägib, et selle Jeesuse, kelle teie risti lõite, vaata, see on nüüd üles aratatud ja teda me siin kuulutame. Ja sellepärast see ei olnud kerge jutt, ei meeldinud see juutidele ja ei meeldinud see roomlastele, ei meeldinud kellegile, võiks ütelda selle hetkel, mida ta tegi. Aga ta tegi seda julgelt. Ja sellepärast on see nii, et Peetruse elus tuli võtta koos selle püha vaimuga, tuli juba see küpsus. Ja hiljem, kui seal kuskil apostlite teod, kus seal on 12 või 13, 12 on see, ja, kui Jakoobus on juba tapetud ja siis on Peetrus võetakse ka vangi. Kas see on üks vöötamine? Nüüd Peetrus on ise sinna vangi ei trüginud, et võtke mind ka vangi. Ei, teda vahistati ja pandi vangi, kuidas siin on räägitud. Aga selle hakkas kuningas Herodes mõnele kogudusest kurja tegema. Ta tappis mõgaga Jakoobuse, Johannese venna. Aga nähes, et see juutidele meeldis, võttis ta ka kinni Peetruse. Peetrus ei läinud ise ennast kinni andma, ära seda segi aja. Peetrus võeti kinni, kes andis ise ennast, Jeesus andiseks, kinni võtjate kätte. Aga Peetrus ei andnud ennast ise kinni võtjate kätte. Herodes vahistas, pani ta vanglasse ja andis nelja mehelise sõduri salga valvata, kavatsedes teda pärast pühi rahva ette tuua. Nii peeti Peetrust vangis ja kogudus palvetas lakkamatult Jumala poole tema pärast. Ööl enne seda, kui Herodes tahtis Peetruse enes ette tuua, magas Peetrus kahe sõduri vahel, kahe keti kaheldatult ja vahimehed olid ukse ees ja vanglad. Niimoodi kirjutatakse seda lugu. Mis ta tegi? Ta ei pabistanud absoluutselt. Magas. Päev enne võiks ütelda kohtuistungit. No kas magad hästi või? Peetrus magas küll. Ta oli saanud nagu selle koha pealt nagu küpseks juba, teda viidi sinna, kuhu sa ise ei taha. Ega tema ei teadnud, et imeliselt teda sealt vabastatakse, et varsti need kõik need ahelad langevad ja tema on vaba. Hukati ära kõik need valvurid, sest et see lugu lõpeb ju sellega, et Herodes ei saanud sellest asjast aru. Ütlesin, no kuidas see on võimalik? Ja et uksed on kinni, valvurid on oma koha peal, aga meest ei ole. Ja sellepärast Herodes ei osanud mitte midagi muud teha. Kuulas need valvurid üle, käskis nad viia hukkamisele ja läks ise juudomalt ära Kaisariasse ja jäi ja sinna. Nii kirjutatakse tema kohta seal. Aga me näeme seda, et vaata, kuidas Peetrus elus on üks selline seik, mis tuleb ise enesest nagu kätte, aga ta oskas selles hetkel käituda. Ja kallid, täna ongi selline asi. Aasta 2019 kohta olen saanud selle sõna, et eksamid tulevad meile. Noh, ma ei tea, kuidas kellegile, aga isiklikult usun küll, et kui ma olen mulle seda sõna annud, küll need eksameid tuleb. Nendel eksamitel on Issand õpetanud ühte asja, et kohe kiiresti tuleb küsida tema käest nõu. Sellel eksamil võid tarvitada õlekõrt, see ei ole keelatud, sa võid alati Issanda käest küsida. Need eksamid on täiesti legaalsed selliselt, et me suhtleme oma Issandaga. See ei ole selline, et ei tohi helistada või küsida, me saame alati oma Issandaga rääkida. Ja sellepärast täna lihtsalt tahaks nagu julgustada selle koha pealt, et me ei kaotaks ära oma usku. Nendes olukordades, kus sünnib meie elus see, mida meie ei taha. Sellepärast, et võtta, kui sa ei saa palve vastust, no sa nähtavasti palvetad selle pärast, et palve vastust saada. Sa ei palveta nii sama nelja pärast, et proovime, et kas tuleb palve vastus, et tühja kah tuleb või tule. No kui sa nii palvetad, no siis see polegi nagu mingi palveeks. Ma usun, et isegi nendele palvetele, mida sa kogu südames palud,
Pastor Šapovalov rääkis sellel samal teemal, tema rääkis nagu sellisel natukese teisel viisil, ta rääkis näiteks Taaveti koha pealt näidet, et kui Taavetil see Betseebaga, see esimene poeg, kes sünnib, seal patus sünnib, no kuidas Taavet palvetab ja paastub 7 päeva, ta magab maa peal. Ja ta sulased tulevad, et tõstame su üles maa pealt. Ta ei lase seda teha. 7 päeva palvetab, paastub. Teised on ära ehmatanud, vaatavad, kuningas on selline, kuule, ta ei söö, ei ela enam, võiks ütelda normaalselt, absoluutselt, sest ta nii leinab seda poega, olgugi, et kes seda lugu teate, seal on niimoodi, et talle öeldakse seda, et see laps sureb. Sa on ette talle öeldud seda, aga ta ikka hakkab palvetama. Ta palvetab ja ta palvetab, ta tahab seda, et ikkagi, et no kuule, palvega ju saab. No aga ei saanud. Siis on niimoodi, et ühel päeval on niimoodi vaatab, et sulased seal sosistavad oma vahel ja ta saab juba aru, et kuule, et nüüd on midagi sündinud. Ja sulased on täiesti hirmunud sellepärast, sest nad mõtlesid, et Taavet teeb endale midagi halba, nagu seal on kirjutatud, et ta nii leinab seda last praegusel hetkel, et ta ei tea, mida teeb me kuningas. Ja nad ei julge nagu esimesel hetkel rääkima hakatagi. Aga mis Taavet teeb sellel hetkel? Taavet on nii, et küsib siis nende käest, noh, kas laps on surnud? Öeldakse, surnud. Siis peseb ennast ära. Kõik lein lõpetatud, läheb templisse, läheb kummardab issandat ja täiesti pöörab ju teise külje. Mitte üks nurin. Me ei loe edasi sellest ei lapse matusest, me ei loe mitte kui midagi, mida Taavet seal pärast ütleks selle kohta. Ja sulased natuke see püüdsid küsida, et kuule, miks sa niimoodi käitud, et kui nüüd on nagu leina aeg, et hakka siis nüüd leinama, et sa isegi seda ei tee praegusel hetkel. Ta usaldas kõik seal asja tegelikult Jumala kätte. Ja sellepärast kallid täna tahaks rääkida seda, et ärme kaotama musku. Me vahest oleme niimoodi, et tahame ja kui siis seda ei saa, mida tahtsime, siis me vahest nagu lööme sellele asjale käega. Aga ütleme, et kui meie tahame, mis siis juhtus, kas Jumal siis läks troonilt ära sellepärast või? Ei läinud. Kõik jäi tegelikult endiseks. Ja sellepärast on see niimoodi, et me saame ikka edasi usaldada ja uskuda ja sellepärast kallid täna. Tahaks nagu soovida seda, et kõik need sellised asjad, mis meid võivad tabada, mis meile sugugi ei meeldi, katsume nendes olukordades tegelikult usku säilitada, usku kasvatada. Need on tegelikult eksamid. Jah, ei hakka seda Taaveti lugu ja selle lapse lugu rääkima, seal võiks mõndagi veel võibolla nagu näha, et miks ja mille pärast need asjad ja las nad olla nagu oma koha peal. Aga kõige tähtsam asja on see, et kuidas sa tegelikult käitud. Kuidas meie käitume nagu sellistes erinevates olukordades, mis meie ellu tulevad. Kuidas sa käitud avariis, kuidas sa käitud haiguses, kuidas sa käitud põlengus, kuidas sa käitud nagu sellistes olukordades. Meil on, eks Iopi näide on väga tugev näide piiblis. Küll me oleme seda seletanud ja ma olen ühtepidi ja teistpidi seda jutlustanud ja mõtlen, et õigemini ja osa vahest nagu valesti püüad nagu sealt nagu välja näha neid lugusid, kõik neid asju. Aga ma usun sedasi, et aegade jooksul, kui me need erinevate lugude juures oleme, me hakkame neid asju mõistma teistmoodi. Sa hakkad oma elu ka mõistma teistmoodi. Ma ütlen sulle täiesti julgelt sedasi, et aastate pärast mõistad sa oma elu teistmoodi ja no ja igavikus mõistad päris õieti veel. Ja sellepärast on, me ei mõista vahest nendel hetketel. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et kui mõni asi juba meie elust jõuab nagu mingisuguse koha peale. Ja sellepärast on see nii, et meil on jah teiste lugusid lihtne rääkida, et nagu Joosepi lugu seal vanas testamentis, et vennad müüvad vaha ja noh, et ne müüsid maha, et ta saaks Egiptuse valitseja. Ikkagi väga, väga hea kauba tegid, eks? Et nad küll mõtlesid orjaks müüa, nad alguses mõtlesid ära tappa, aga no ütleme, tulemus oli väga kõrge. Ja sellepärast on niimoodi, et tagantjärgi on vahest paljusid asju väga hea nagu mõelda ja mõista, aga me peame üle elama usus need kitsad olukorrad, et kuidas siis meie käitume. Ja sellepärast on see nii, et need kitsad hetked ja tunnid, mis me ellu tulevad, need, kus me enam ise ei saa, need on tegelikult sellised väga sellised huvitavad ajad, mis toovad nagu meie seest päevavalgele selle, mis tegelikult seal on. Mul on meeles üks meie kogudusõde, keda ta abikaasa kättel tõi siia ja küll me palvetasime ka, et ta elama jääks, aga ikkagi ta suri ja ütleme, et aga ma sain väga võimse õppetunni sellest, et kuidas ta tegelikult käitus. Kui vaba ta oli, et noh, tehke muga, mis tahate. Mina ükskord küsisin ta käes seda, seda toodi, pandi siia kõrval ossa natukese siia, et rahvale väga ei paistaks, pandi voodi peale pikali, et ta natuke kantslisse ka siit näeks ja oli selliselt. Ja siis ma küsisin, et kas ma tohin, et kutsun kogudusinimesed, et tuleme nagu kõik su juurde palvetama, et kas see sulle nagu sobib. Ja meil, tehke, mis tahate. Ta oli, no nii,
mina õppisin. Ma olen juba selle järgi teinud. Sellepärast, et vaata, kui sa sattud abitusse olukorda, siis on nii lihtne ütelda, aga tehke, mis tahate. Aga vaata, kui sa oled jõuga, sul on häbi. Sul on häbi ütelda, tehke, mis muga tahate. Et tõstke mind, talutage mind. No eks mul tuli see kätte, palusin samast kantsest, et võtke mul kahest poolt kinni ja aidake mind siit ära, et ma siit ära minna saaks. Ja ma mäletan seda, et mul oli see mälestus oli tegelikult väga tugevaks abiks. See oli nii tugevaks abiks. Ja sellepärast kallid me täna õpime seda, et me oma usku ära ei kaotaks. Et sa oskaksid abitusolukorras ka uskuda. Iop jäi uskuma. Kitsastes olukordades, et sa jääksid uskuma. Sellepärast, et meie eesmärk on see, et me jõuaksime eesmärgile. Ja Peetrus on selline hea mees, kui ta kirjutab oma esimest kirja Peetrusest. Natuke sa rääkisime. Teeme selle esimese kirja lahti. Võib-olla sa siis ka silmagiigi näed kohe mõnda asja. Kuidas väga huvitavalt. Ta siin nendest asjadest nagu jagab ja kirjutab. Peetrus esimene kiri ja ta räägib siin, no näiteks ma võtan täitsa lõpust lahti. Teid tervitab kogudus Paabelist. Teid tervitab kogudus Paabelis. Halleluja. Paabelist tuli ka tervitusi. Ja vaata, teid tervitab kogudus Paabelis, see on 5.13. Ja valitud nagu teiegi ja mu poeg Markus. No tegelikult on see öeldud Rooma kohta. Ma seekord lugesin seda, mis kuidas Peetrus juba Rooma kohta ütles. Vatkus Paabel. Ja selliselt ta kirjutab, sest ta tegelikult kirjutas oma kirja Roomas aastal 63 või 64, kui ta kirjutas selle kirja. Ja Roomas ta selle kirjutas. Me teame, Peetrusel on tähtis koht Roomas. Aga kuidas Peetrus Rooma kohta ütles, see on päris mõtlema panev. Ja, aga nii ta on siin öeldud. Aga küsimus ei ole mul sõnast Roomast ega Paabelist täna, saad aru. Küsimus on tegelikult nagu selles, et Peetrus kinnitab inimeste usku. Kui ta hakkab oma kirja siin kirjutama, teen nüüd esimese peatüki lahti sellest kirjast, siis ta ütleb, et Jeesuse Kristus apostel. Ja siis ta loetleb need, kõik need Aasia kohad üles, Pontuses ja Galaatias ja Kapadookias, Aasias ja Bitüünias, ajal elavatele majalistele, kes on valitud. Jumala isa ette teadmise järgi, vaimu pühitsemise läbi Jeesusele Kristusele kuuletumiseks ja tema verega piserdamiseks, armu ja rahu saagu teile rohkesti. Ja sellepärast on see nii, et me näeme sellise, ta on juba haardega mees. Ta võtab terve selle Aasia, maakondade kaupu ütleb sinna igale poole tervitusi, sest ta tõstis seda tegelikult ju positsiooni ja ta annab selle tervituse seal edasi. Ja siis ta räägib Jumala ette teadmisest. Jumala ette teadmine on ka meie kõikide koha pealt. See võib tunduda meile natukese keeruline ja raske, aga Jumala ette teadmise järgi oleme meie päästetud. Mitte keegi meist ei saa päästetud, kui isa meid ei tõmba. Kui püha vaim meid uuesti ei sünnita. Mitte keegi ei ole suuteline ennast Jumala lapseks ise sünnitama. See on puhas Jumala töö. Isa tõmbab. Evangeeliumi kuulutatakse. Isa tõmbab ja püha vaim sünnitab. Ja meil on ainult jah ütelda. Ja võtame selle vastu ja siis ütleme, et nii kui täna laulsime, et kõik antsime jälle ära. Et uuesti pühendame. Jälle kõik on ära antud. Ja sellega koos on oma tahe ka ära antud. Saad aru sellest peale seda meeles, et kui ära antud me tegelikult oleme. Aga meil on nii kelle kätte me oleme andnud. Ta ei kuri tarvita meid. Ta absoluutselt ei manipuleeri meiega. Me võime ennast tema kätte anda. Ta ei kuri tarvita, ta armastab meid. Ja sellepärast ei ole mingisugust nagu kahtlus ka selle asja juures. Aga nüüd, milles on küsimus? Peetrus, kui ta siin julgustab? Ta julgustab tegelikult kiusatustes ja katsumustes jääma nagu usku. Sellepärast, et ja ta ütleb sedasi, et see kadumatu ja rüvetamatu ja närtsimatu pärand on meile tallele pandud taevas. Meie elame sageli oma usu elu sellest maast lähtuvalt. Ütleme, tänased palvesoove vaadates, keegi ei olnud palvesoovi pannud, et seda taevast elu asemed, et paluks paremat teha. Et paluks, et Jeesus, kui sa juba praegu teed, et mõtle minu peale, et ikka tee seda hästi. Ne ei palu selle tulevase elu pärast. Meil on kõik palvesoovid olid praegu siin, selles piirkonnas, kus me oleme selles ajas ja selles kohas. Aga Peetrus räägib, ütleb meile, et see pärand on meile pandud, see kadumatu ja rüvetamatu ja nätsematu pärand on meile taevasse tallele pandud, eks. Ja me tahame seda usu kaudu kätte saada. Ja,
Ja siin, mis meiega juhtub? Meiega juhtub küll, siin kuues salm ütleb, et sellest päästest te rõõmustate üli väga. Alati, kui igaks päästetud saame, siis plaksutame, tunneme rõõmu, halleluu ja keegi sai jälle päästetud. Ehkki praegu mõnda aega peate siin kurvastuma mitmesugustes kiusatustes. No võtta seda salmi poolt me kohe sellele päästetule ei loe kohe peale, et ehk sa nüüd varsti hakkad siin kurvastuma mitmesugustes kiusatustes, mis sul osaks hakkavad saama. Aga paraku ta nii on. Aga milles see on? Ja küsimus on selles, et Jumal viib meiega läbi siin maa peal tegelikult kõike sorti katsed. Ja sellepärast ma räägin täna, et need vöötatud minekud, kuhu me ei taha, ei tahtnud need kolm meest minna tulisesse ahju, ei tahtnud Daniel minna lõukoerte auku, aga nad pidid nendesse katsetesse minema. Ja sellepärast on see niimoodi, aga kui sa lähed sellesesse väga tulisesse katsesse, siis sinu usk saab läbi proovitud ja siis ta võib üldse saada kallimaks kullast. Ja sellepärast teisel moel ei ole tegelikult võimalik. Kulda ei ole olemas ilma tuleta. Kui kellelgi on kuskil kulda, siis see on tulest tulnud. See ei ole, et külmkapis tehtud, vaid see on läbi tule tulnud. See on täiesti kindel, et see on läbi tule tulnud. Ja sellepärast kulda müüakse kallilt poes, sellepärast, et see on tulest tulnud. Ja see kuld, mis ei ole veel tulest tulnud, seda nad niimoodi kallilt müüa ei saa. Ja sellepärast on see nii, seal ei ole kõrget proovi veel lihtsalt. Seal võib olla mingit kullapuru kuskil ja natuke see nii. Aga see on veel vaja kokku koguda, see on veel vaja põletada, see on vaja puhastada ja siis on korras. Ja sellepärast täna lihtsalt ongi selline väga hea sõnum tegelikult, et me ei kardaks neid katsumusi, kus meid pigistatakse, kui need meile tulevad, et me ei peaks seda tulekuumust ennestes kuidagi mingisugusel mõttel nagu võõraks. Usu eesmärk on vaja saavutada ingede pääste. Sellest ei hakka võib-olla seda Peetruse kirja lugema, aga me näeme sedasi, et põhimõtteliselt on see, et Peetrus väga koguduse karjasena valmistab ette Jumala rahvast, et nad jääksid usku. See on kõige tähtsam asja, et nad jääksid usku. Et sa jääksid haiguseks usku, et sa jääksid tervises usku, et mitte miski asi sind Jumalast ei lahutaks. Sellepärast, et võtta igasugused asjad võivad lahutada. Võib väga hea elu inimese Jumalast ära lahutada. Võib, kui inimene on väga raskes olukorrast, ülleb Jumalale käega, kui näed, see Jumal meid jäitale on käega. Aga sõna räägib, meil ütleb seda siin, Paulus kirjutab Rooma kirjas, et ei surm ega elu. Mitte miski ei tohi meid lahutada Jumala armastusest. Ja sellepärast on see niimoodi, et me usume sellises issandasse, kus me mitte mingil juhul ei tohi tegelikult oma usku kaotada. Nüüd loen siin, mis ma olen kirja pannud siin eilsel hommikul. Ja teised viivad sinna, kuhu sa ei taha. Ja osata rasketes olukordades käituda neis, mis sulle ei meeldi, on küpsus. Headel päevadel on lihtne usklik olla, aga usk saab läbi katsutud just raskete olukordade kaudu. Kergelt ei saa usku läbi katsuda, see ei ole võimalik. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal hoolitses selle eest, et võiks ütelda, et esimesel sajandil oli tagakius. Hebra kiri valmistab väga selle jaoks ette. Ja Jumal hoolitses selle eest, et võiks ütelda, kõikide jaoks elu jooksul saab ka see aeg, kus siin tegelikult proovitakse, sest et enam-vähem sajand on meil antud elamiseks ja selle sajandiga juhtub kõike. Ja sellepärast Jumal hoolitseb selle eest, et kas see on ühel ajal ja teisel ajal, aga küll need proovid käivad läbi. Ja mõni saab üsna lapsepõlves usule tulles ja hiljem ei olegi võib-olla neid katseid ja võib-olla meie, kes olime nagu nõukogude ajal ja pidid seal usus olema juba kui sellest ajast saadik ja see oli hoopis teised katsed oled läbi käinud juba. Ja no nii, aga olgu tänu Jumalale, et on need jäitpäevi, on lihtne olla usklik. Ja, aga katsumused ja need eksamid käivad just vahest väga tuliselt, aga need annavad usu kullale kõrge proovi. Ja kõrge prooviga kullal on väärtus ja väga suur väärtus. Taevas on väga kõrge taseme paik. Ja issandat, ta ütleb enda kohta, mind ülendati üle kõige kõrgele. Ja sellepärast, et ma pidin maa peal läbima kõik väga rasked proovid. Nii rasked proove meil ei tule, nagu issandal see on täiesti selge, aga tema läbis need proovid, see oli tema osa ja sellepärast on ta nõnda ülendatud. Aga kui meie läheme läbi proovidest, ütleme, et kui me läheme sellistest erinevatest usuproovidest läbi, siis juhtub see, et me saame
järjest tegelikult usus tugevamaks. Ja sellepärast ei tasu alahinnata mitte ühtegi sellist, noh, ütleme, proovi või eksamit, mis su elust käib. Siis ütle tänu Jumalale, et praegusel hetkel on tegelikult on see, et mind karastatakse, et mind puhastatakse, et ma saan tugevamaks, sest et teisiti seda lihtsalt ei saa. Ja niimoodi usk järjest tugevneb. Ja täna juba palusime ka, et me usk võiks tugevamaks saada. Aga kui me seda palvet palume, siis tuleb arvestada ka nende katsumustega, sest et usku teistpidi tugevamaks ei tehta. Meie vahest mõtleme sedasi küll, et usk tuleb kuuldust. Aga me näeme sedasi, et need kiusatused ja need proovid ja need asjad, millest me läbi peame minema, tegelikkuses on väga määravad, et selle usu tugevuse nagu saab kätte. Ja nii et sellised näited, mis on näiteks Hebra 11. peatükis. No see on selline huvitav peatükk, kus me võime lugeda selliseid usukangelasi, kelle käes saab õppida nagu erinevad asju. Ma täna lugesin nagu sellise pilguga. Aabel on niisugune ohverdamise eeskuju, Hebra 11 seal. Enok on Jumalaga käimise eeskuju. Võiks ütelda, üldse piiblist me leiame, et ta käis koos issandaga, võeti ära. Mis on käimise eeskuju? Vanast öelda, et ta käib sellega. Enok käis Jumalaga. See on armastuse suhe oli tal Jumalaga. Ta armastas Jumalat. Ja sellepärast ma ütlen, et praegu sellel enam ei öelda nii ilusasti, et ta keegi kellega käib, sellepärast ega eriti ei käida enam. Sellepärast, et internetis kirjutatakse, chatitakse või ma ei tea, mis asju tehakse üksteiseleks. Vanast oli niimoodi, et käidi. Nüüd on teised asjad. Aga Enok oli veel sellel ajal, kus käidi. Ja Noah oli selline, et ta oli õige ja selline pärimise eeskuju. Ja võtta, siin on niimoodi, et need osad elud on sellised, et nad nagu on õnnistuseks teistele ka. Noa oli kindlasti oma perele väga suureks õnnistuseks. No Abrahame usu isa, ta on kuulekuse, ta on minemise, ta on elamise, ta on ootamise eeskuju. No ja veel selle erilise usuproovi eeskuju, kui ta viib oma poega ohvriks, millest juba pisut rääkisime, eks. Isak on õnnistamise eeskuju. Õnnistas ja ei lasnud seal kaubelde juures ka, kui seal kauplemiseks juba läks, et kuule, et kui õnnistusega läks valesti, et ei, et juba on õnnistatud ja nii need asjad jäävad. Jakobi koha pealt ma olen alati nagu imestanud, et no Jakobist ju võiks palju mida rääkida. Aga Jakobi koha pealt on kaks asja, mis on Jakobi koha pealt öeldud sedasi, et ta usus õnnistas Joosepi poegi. Hebra kiri mainib selle ära. Ja et ta kepiga käis. Et ta kepiga käis ja et ta kummardas kepi najal issandat. Kaks tähtsat asja, mis on Jakobist antud, et tema sai kepiga käia ja Joosepi poja tõnnistas ära. Olgu, et tal oli ju need poegi nagu rohkemaks. Aga need on esile tõstetud. Ja sellepärast kallid nii see on, et ega meie eludes võib olla nagu erinevaid selliseid tähtsaid perioode. Mooses ja vanemate eludes oli tähtis usu proovi aeg. Oli 3 kuud. 3 kuud nad varjasid Moosest. See oli nende elu tipp. Ja rohkem ei olnudki tippu vaja. See oli elu tipp 3 kuud ära elada, varjata väikest Moosest. Siis tehti see korvikene, pandi kõrketesse ja sinna Niilusesse ujuma. Ja sealt edasi läks juba lihtsamalt. Sellepärast, et Vaaro tütar võttis selle ära ja siis oli juba Mooses oli legaalselt tagasi juba oma kodus, oli imetada, siis nad enam varjama ei pidanud, siis nad juba hoolitsesid Vaaro tütrepojakese pärast ja nendel oli hoopis kodus, hoopis teine meeleolu ja kindlasti oli seal juba palju majanduslikult parem olukord ja kõik asjad olid hoopis muutunud. Aga 3 kuud oli tegelikult nende elus sellist väga kitsast eksamit. Käsk oli kõik paeglapsed hävitada, ja nemad ei hävita ja tegelikult oli kiitus Jumalale, et nad selle eksami vastu pidasid, sest Jumalal oli sellist meest vaja, kes keeldub sellest Egiptuse aust ja kes jätab selle Egiptuse ja kes toimetas paasat, kes toimetas seda pääsemist sealt Egiptusest, kes läks läbi mere. No tema oli terve rahva õnnistus ja nii samamoodi oli järgmine mees sealt Joosua ka, kellest on räägitud, et ta oli, käib ümber Jeriko ja need müürid langevad ja ta oli rahva õnnistus. Ja seal on viimane, kes võib-olla nii otseselt tegudega Hebra kirjas on ära kirjutatud, seal on Orrahab, kes oli oma pere õnnistuseks ja päästab oma pere ja see mainitakse ära. Ja siis on seal, ütleme, Hebra 11 on ju terve rida neid, kelle asjad tegelikult ei läinudki nagu täide. Nad ei saanud kätte tõotusi ja nad ei... Ja seal saati pooleks ja ma tein korraks lahti selle Hebra 11 ka. Ja
ja nad on nagu sellised, kuidas ma täna siin kirja panin või eile õigemini selle koha, et nad on nagu sellised tundmatud sõdurid, võiks ütelda, kelle te nimesidki ei räägita. Ja ometigi nad on nendes, ütleme, usuelu ja ütleme Jumala rahva elus ja võitudes väga olulised lülid, et nad üldse on. Sellepärast, et me tahame nagu vahest väga valitult nagu rääkida inimestest ja asjadest ja kuidas on nagu meie saatused nagu kujunenud ja kuidas on läinud ja sellepärast kallid. Aga me näeme seda, et Jumala sõna ei varja nagu neid asju, et on sellised, kes on väga olulised, aga need asjad ei läinud nii hästi, aga nad jäid usku. Loime siin, kus koha pealt juba asjad hakkasid päris raskelt minema. Kus on öeldud teised nende kohta, see on 36 salm, teised said kogeda pilkamist ja rooska ja ahelaid ja vanglat. Neid on kividega surnuks visatud, pooleks saetud, mõõgaga hukatud, nad on lamba ja kitsenahas käinud maad mööda ringi, puuduses, viletsuses, kurja kannatades. Nemad, keda maailm ei olnud väärt, hulkusid ringi kõrbetes, mägedel ning varjasid end koobastes ja urgudes. Ja kuigi nad kõik said oma usu läbi tunnistuse, ei saanud nad kätte tõotust. Sest Jumalal oli midagi paremat, kui seda viimast salmi siin loed, midagi paremat ette näinud meile, nii et nemad ilma meieta ei saaks täiuslikuks. Et me näeme seda, et Jumal tahab ühte seda lõpptriumfi teha, kus kõik asjad tuuakse kokku. Ja, aga kallid, ma täna tahan rääkida seda, et vaata, küsimus on selles, et me peame jääma lõpuni ustavaks. Me alles iluti ma siin ütlesin seda, et Eliisa oli haige, kui kuningas tuleb ta juurde ja kui seal need nooli lasti ja tehti. Ja see tõbi, milles see Eliisa suri. Ja sellepärast on niimoodi, et no, me eriti ei vitsi sellised lugusid piiblist lugeda. Sellepärast, et no, meile meeldivad kõik need teised lood. Aga me paraku näeme seda, et meil on praegusel ajal ka niimoodi, et on neid, kes surevad ja kes saavad imeliselt terveks. Ja neid mõlemad, aga nad mõlemad vajavad kinnitust. Vajavad, kes saavad terveks, et selle eluga osata pihta hakata midagi veel, mida saad. Aga meil ei ole mõtet, ütleme, minna nagu nendest mööda, vaid et tunda rõõmu sellest, et kes jäid lõpuni ustavaks. Ma mäletan seda, et Eesti ajal, kui oli Eesti maal selline lugu, noh, mis ma olen kuulnud, mis ma mäletan. Ma mäletan, noor poiss oli, räägin siia vahel seda, et käisin noh, sõjakomissariaadis enne sõjaväkke minekut ja siis räägiti, noh, seal üks sõjaveteran tuli rääkima teisest maailmasõjast ja siis ikka ütlesin, et poisid, mäletate? Ja ma ütlesin, mäletame. No, me kõik peale seda sündinud, aga ma ütlesin, mäletame. Sest veteran meile rääkis. No, nii mul on ka need vanad lood on kõik meeles muist. Et ikka mäletame. Ja sellepärast nii ta on, et aga seal oli nii, et pidalitõbiste asutuses oli üks vend Rõõmus, kelle nimi oli, perekonna nimi oli Rõõmus. Ja oli pidalitõbine. Teda käidi seal vaatamas. Miks sa vend Rõõmus siin oled? Miks sa vend Rõõmus siin oled? Aga vaata, ka sealt on Eestimalt saanud inimesi taevasse. Vahet ei ole kus kohast. Nad tulevad suurest viletsusest. Nad on oma rüüd talle veres puhtaks pesnud. Nad on niimoodi, no Stefanos läheb taevasse kivi rahe all. Jakobus peab minema niimoodi, et pea lüüakse maha mõgaga. Lihtsalt lähed selliselt, aga sa lähed niimoodi võidule. Sa annad viimase eksami, Stefanos annab viimase eksami ja seal on ütleme esimesel sajandil, kui see tagakius tuleb ja ütleme, et kui neid Nero lugusid natuke see internetiski hakkad uurima, kuidas talle meeldis tegelikult inimesi piinata ja tappa ja kui julmalt see käis. Ja me näeme seda, et Jumal nagu seda lubas, et kogudus üle tuli selline katsumine, seda kvaliteeti kontrolliti taeva jaoks, mitte maa jaoks, vaid taeva jaoks. Loe ilmutuse raamatut seal, eks, et vaata, kuidas on seal tegelikult märtrite positsiooni on räägitud ja tõstetud esile. Ja me keegi seda, noh, ütleme, mõtlen, et me ei ole enese piinajad. Mis siis, et meil kõvad toolid on, eks, et me istume siin koguduses ja noh, et mõned peavad juba nüüd seal pehmemad olema. Mõni istub pehmem peal ka. Ja, aga ma ütlen seda sellises mõttes, et me ei ole tegelikult eneste piinajad sellised, et me ise otsime endale katsumusi, et vaevame ennast. Kallid, ma täna räägin sellest, et me elus vahest tulevad niimoodi, et sa ei taha. Tuleb see asi kätte. Aga vaata, siis on niimoodi, et ära siis ära ehmata. Sest et kui saad küpseks, ma ütlen sulle täna, siis Jumal juba teeb selliseid proove, mida sa ei taha. See tuleb su ellu lihtsalt niimoodi, võtab ja sind viiakse. Ja siis vaadatakse, mis sa seal teed. Ja vaata, kui sa siis selle eksami väga hästi ära teed ja vahet ei ole, kas see on lõpueksam
või on see vahepealne eksam? Ja selle otsustab ka tegelikult Issand. Et kas see on viimane sellel hetkel või tuleb sealt veel edasi võimalus elada ja teha. Ja sellepärast kuningas Hiskia, kui loeta, sai 15 aastat otsa. Aga ega see nüüd, noh, ütleme, kõige ägedam enam ei olnudki, kuidas ta seal lõpetas lõpuks või noh, ütleme, kui niimoodi loeme, sest et vaata, meil on nagu, ma usun sedasi, et vahest on niimoodi, et ikkagi Jumal osad viib siit sellest maailmast ära niimoodi, et väga sellisel tipptunnil. Vaata, et kui sa oled oma usuelus ja kõik on nagu korras ja sa lähed nagu sellel hetkel ja sind võetakse ausse, et sa lähed väga võimsalt ja sellepärast kallid, las Jumal neid korraldab neid asju ja ta teab ise, millist vastuvõttu või millist minekut ta kellegile planeerib ja teeb ja sellepärast usaldame tegelikult teda väga. Nii et on ühte kui teist ja sellepärast on väga palju ka neid selliseid tundmatuid sõdureid, kuid nad on taevas tuntud ja sellepärast kiitus Jumalale, et mõned saavad siin tõesti veel pärast tulist ahju edasi elada ja olla rahval õnnistuseks, nii kui Sadrak, Meesak ja Abednego, nende käsi käis pärast ahju väga hästi. Ja, aga nad olid läbinud selle usuproovi ja nad läksid niimoodi, et aga kui me Jumal meid ebästa, siis me lõpetame ahjus. Ja kõik, me ei hakka taotlema siin mitte mingisugust, endale mingisugust soodsamat tingimusi, me oleme nõus sellega. Ja Esand nägi seda, et nad on nii võimsalt seda eksamit andmas, ta tuli ise ahju nende juurde ja päästab need mehed sealt ära. Ja sellepärast on see nii, et kallid, meie võimalus on, kui väga hästi anname eksamit, siis nähtavasti antakse veel võimalust ja olla õnnistuseks oma peredele ja linnadele ja maale ja see võib olla väga suureks õnnistuseks. Ja nii on rahvas läinud läbi esimesel sajandil ja läbi sajandite ikka nendest katsumistest Jumala rahvas. Kõiki, kes tahavad Jumala kartlikult elada, kiusatakse taga. Paulus kirjutab 2. Timoteuse 3.12. Väga julgustav salm, tavaliselt me jälle esimesel päästmise hetkel inimesel ette seda ei loe, et kõiki, kes tahavad Jumala kartlikult elada, tahad päästepalved paluda, arvesta sellega, et kõiki, kes tahavad Jumala kartlikult elada, need hakatakse taga kiusama. Aga ometi see nii on. See nii on. Ja tulevad tuuled ja tormid, katsuvad meid läbi ja paljud jätavad ja jäävad kogudusest eemale, sest nendel ei ole tugevust nendes proovides. Nii kui täna ütlesin, ei saada palvevastuseid, äbenevad võib-olla tagakiusu, keegi natukene pilkas, et saaga käid seal koguduses või tead või no, natuke see on vaja vahest ütelda ja piisab inimese sellest, et ta teeb teise otsuse ja ta otsustab kuidagi kergemalt hakkama saada. Ja sellepärast on väga palju inimesi tegelikult on, kes lihtsalt sellisel moel on, nagu noh, ütleme, sellest õnnistusest nagu kõrvale tõrjutud. No ikka äbematult väike nind on võib-olla vahest küll, kui mõni ütleb midagi. Vahet ei ole, mis nad ütlevad. Vaata, kuidas poliitikud praegu peavad kõik ütlemised vastu pidama. Oleks meil kristlased siukased, kes niimoodi vastu kõik peavad, et räägi, mis tahad, tead, eks, et aga ma ikka seisan kabu peas edasi tähtsalt, et mitte midagi ei loe, tead. Et noh, et suks tugevust on vaja, kvaliteeti on vaja. Halleluja. Ja sageli meie kannatame tegelikult võib-olla, kus on meie, ütleme, kristlaste sellised kannatused on. Kõige lähemate juures. Siin võivad olla, noh, on abikaasad, väga sageli on abikaasad, kes esimeseks noh, proovivad, kui keegi tuleb üks nendest päästmisele. Mõtlesin, et küll oli tore aasta meil, kui tulid mitu just abielu paari, kui nad tulid kõik, mehed ja naised nagu järjest, tulid nagu kogudusse ja nendes peredes on rahumaa peal, käiakse koos koguduses ja nii tore. Ja see on parim, mis olla saab tegelikult, eks. Aga sageli ei ole nii, on vanemad või vennad või õed või töökaaslased või naabrid ja küll jätkub neid. Ja ikkagi, kes sind kiusata saab ikka, lähedased saavad kiusata, võõrad ei oskagi sind kiusata, nad ei teagi sust. Ja sellepärast on see nii, et sellised on. Aga selliseid ligemisi tuleb armastada. Ma täna nagu natuke see küsisin Issanda käest neid asju ka, aga kuidas selle armastamisega on? Vaenlaste eest noh, tuleb palvetada ja kuidas mäejutluses on räägitud ja neid tuleb õnnistada ja nende pärast tuleb palvetada. Ja see on nagu selline, armastus on selline teadlik suhtumine nendesse, kes ise ei tea, mida nad teevad. Eile õhtul lugesime sellist uudist ja see on mul täna siin ka kirjas, et ühe Ungari mehe kohta, kes oli väga tugev antisemitist, kes väga juutide vastu sõdis. Ja ühel päeval sai teada,
et ta on ise juut. Ja siis ta oli nagu läbi kukkunud, tead, et ta sõdis ise enda vastu ja seda väga innukalt seal Ungaris ja veel päeval see sõdjada. Aga mees tegi ausalt täieliku pöörde, praegu on täielik ortodoks juut, see karbike on otsa ees ja õpib toorat ja täieliku pöörde tegi, noh, ütleme, et aga ühe osa elust elas täielikult vastupidiselt selliselt, eks. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jeesus ka seal ristil olles palub, et isa, nad ei tea, mida nad teevad. Ei tea su abikaasa, mida ta teeb. Ei tea su lähedased, ei tea su naabrid, ei tea su koolikaasased. Nad ei tea, mida sa teed, eks. Ja sellepärast nad ei mõista seda asja ja nad kiusavad ja nad võivad olla sellised, nagu nad on. Ja sellepärast küll nad ühel päeval võivad ka aru saada, et nad ka juudid. Ja saavad ka päästetud. Jätkatakse selle sama elupuu või selle õlipuu külge, mitte elupuu külge. Elupuu on seal las olla, aga me oleme selle õlipuu juure külgeks jätkatud ja sellepärast sinna juudi juure külge poogitakse kõiki, kes tulevad tõe tundmisele ja sellepärast, kui keegi veel tuleb tõe tundmisele, siis sinna me läheme. Oleme Abrahami sugu, issanda kaudu ja issandal on üks rahvas, kes tuleb paljude rahvaste hulgast ja see vägisi rahvaste vahel sellise vaenu kiskumine, see on puhas kuradi plaan. Jumal kogub taevasse kõikide rahvaste hulgast inimesi ja ta teeb seda väga loomulikult, väga toredasti, aga siin pidevalt püütakse nagu rahvuslikul pinnal, rahvast tõuseb rahva vastu, Jeesus ise räägib selle koha pealt ka, et sellised asjad nagu on ja seda rahvuslikku küsimust tahetakse kogu aeg nagu aru kasutada. Aga kes meist sai rahvust valida? Mitte keegi. Kes sai sugu valida? Praegusel ajal nagu räägitakse, et justkui saaks. Ei saanud, sest Jumal määras kohe selle ära. Nagu laps sünnib, öeldakse poiss või tüdruk, ikkagi praegusel ajal ka öeldakse ära. Arstid saavad ka nii palju aru, teavad küll seda asja. Ja sellepärast on see nii, et nii palju on tegelikult, mida Jumal on meile plaaninud ja määranud. Et kas elada siin mehena või naisena siin selles maailmas või mis rahvusena või kus sa elad või mis iganes, mis on sinu elu selline plaani ülesanne, see tegelikult tuleb Jumala käest. Ja sellepärast usaldame siin väga tegelikult Jumalat, et ta ei eksi nendes asjades. Ja nii on, et armastame siin selles maailmas ka väga tegelikult tugevalt kõik inimesi, kes siin ümber ringi on, sest me armastus pannakse ka tegelikult proovile. Sest see on ka üks proovi asi, usk on proovi, aga armastus on ka. Ja armastus see tohi ära kaotada. Armastuse kaotuse koha pealt on, kui tuleb sõna hoiatab, ütleb, et kui üle kohus läheb väga võimsaks, siis jahtub paljude armastus. Vaata, siis on selline, nagu selline üle kohus on ju tegelikult siin maailmas üsna suur. Täna palvetame nende pärast, kelle pärast tehakse ülekohut. Me näeme, et osasid me saame aru, et ülekohut tehakse. Kohtusse lähevad ülekohtuselt, süüdistatakse ülekohtuselt, nende sõnu väänatakse. No ülekohut tehakse, aga see on väga tugev tegelikult proov, et nende armastust panna kuidagi jahtuma ja et nad alla annaksid. Ja sellepärast nii see on. Aga kuidas vaenlast armastada? Ma küsin veel, tulen selle juurde tagasi. Ma natuke seda täna küsisin, et kuidas selle asjaga on? Rooma kirjas on öeldud sedasi, et vaenlast tuleb aidata siis, kui tal on vajadus. Kui tal on nälg, see on Rooma 12:20, kus on räägitud, siis sööda teda, kui tal on janu, siis jooda teda. Ja me ei saa, kuidas ütelda, vaata, meil ongi selline, et vaata see, seda nõrka vaenlast võiks ütelda, sa saad minna söötma ja jootma. Kui sa selle mõttega suudad praegu kaasas olla. Taavet ei saanud minna Sauli söötma ja jootma. Et ma tulen vaenlast armastama. Et Saulikene ma armastan sind, et võta joo, võta söö. Ta ei saanud seda tegema minna. Sest esiteks Saulil ei olnud söögist joogist kindlasti puudus. Aga selge oleks see, et tal oleks olnud surm. Sest et Saul otsib seda ikka tõega taga. Ja ta ei saanud talle ligidele minna. Ja sellepärast kallid selle vaenlase koha pealt on niimoodi, et me vastame nagu sassis edasi, et meil on niisugune tunne, et meil on õigus vaenlase kogu aeg õritamas käia, et ta katab mulle lauda vaenlase silmal ja ma seal söön ja ma sulle ei anna. Aga et see ei, meil ei ole õigus tegelikult õritada. Aga sa võid palvetada küll ja sa võid õnnistada ka. Ja sa, seda sa pead ka tegema niimoodi, et ära tee tema kõrva ees. Ära palu kõva elega oma naabri pärast. Et jumal päästa ta ära, et ta on selline ja selline, tead, eks. No neid küll olnud selliseid, kes on niimoodi palvetanud. Kõva elega palub kodus oma naabri pärast, enne läbi seina kuuleb, tead, et ta talle ei meeldi, aga palub tema päästmise pärast. Ei saa seda, see ei võida. Sa ei võida neid inimesi. Aga vaata, kui see su naaber ja võib-olla kellega sul ei olegi hästi,
Kui ta on abitusolukorras, siis sa saad tegelikult teda aidata. Mäletan ise ka, et üks naaber, kellega meil oli täitsa sõja ajal, oli elu omal ajal ja aga siis, kui oli voodi peal jäänud, Toivu, tule, siis läksin. Pärast kinki sõbel lusikat mu poegadele. Ütlesin, et Toivu, kui ma ära suuren, saada mind kodust siin välja. Kõik muutus, aga see oli siis, kui ta oli jäänud vajadusse. Nii kaua. Ja sellest me ei saa paljusid inimesi aidata. Ei saa absoluutselt aidata. Kõrge seas, ikka aidata ei saa. Nad elavad nii kindlalt oma elu, et katsu sa nendel ligi minna, teda ainult saad sealt, eks. Ja sa, kui sa käid seal, käid õrritamised käid seal. Aga sellepärast Rooma kirjas Paulus õpetab, ütleb seda, et sa sööda ja jooda teda, kui tal on nälg ja kui tal on janu. Ja sellepärast on see niimoodi, et Taavet ei saanud Sauliga mitte kui midagi teha. Kaks huvitavat olukorda, mida Jumal lubas Taavetile ja Saulile nagu oma vahel, olid sellised, võtta, need olid nagu ühepoolsed eksamid Taavetile, mõlemad. Eks esimene kord, kui Taavet sinna koopas, Taavet on oma meestega koopas ja Saul ka sinna koopas oma asja tuleb ajama. Ja siis on niimoodi, et me ütled, no, see on see päev. Mille issand on teinud, nüüd tuleb Saul maha lüüa, sellepärast, et ta on meie käes siin praegusel hetkel sellises abitusolukorras, eks? Vajaduses ju teine, eks seal, eks kükitab. Aga tegelikuses on see niimoodi, et Taavet ütleb, ei, ma ei puudu. Eks selle koha pealt ainult, noh, seda kuue palistust võttis sealt natukese. Ja pärast läks näitas seda endal isegi see, nagu ei väga meeldinud, et ta selle tegi. Aga me näeme sedasi, et vaata, ta ei saanud lähedalt ka rääkida. Ta ei saanud sellel hetkel rääkida. Ta pidi nagu pärast kaugemalt rääkima. Ja teine kord on see, et kui see sõjaleer on kõik raskes unes ja kui Taavet oma abilisega käib seal, eks, käib ja võtavad ära selle kruusi ja võtavad ära selle piigi ja samamoodi hüüavad. Aga pane tähele, nüüd kuidas need vaenupooled suhtlesid. Nad ei saanud lõpuni suhelda. Ära kurvasta selle pärast, kui vahest ei saagi lõpuni suhelda. Saul ja Taavet ei saanud lõpuni suhelda. Lihtsalt ühel päeval tuuakse kurb teade, Saul koos oma poegadega, ka Joonat on surnud, kõik on surnud, praegusel hetkel on juhtunud see ja ei tulnudki seda lahendust. Aga palvetada sai, austada sai. No ütleme, et see, need tõutused, mida Taavet oli andnud ka ütleme Sauli soo kohta või mis iganes, kõik need jäid kehtima, kõik see jäi kehtima, aga ei saanud kõike teha. Ja sellepärast on see niimoodi, et kallid, õpime täna seda asja, et meil on vahest väga keerukad olukorrad. See oli väga keerukas eksam, selline eksam, millesse nagu ütleme, Taavet oli nagu surutud ja lükatud. Ja sellepärast on see nii, et võibolla vahest sulle ka nagu koidab, kui sa oled mingisuguses olukorras, et sa tunned seda, et kuule, mul on samasugune. Sa võib-olla vahest väga trügid sinna Sauli nina alla ja püüad seal kogu aeg nagu õiendada teha. Ei tasu. Ja sellepärast on see niimoodi, et alati ei tule enam tulemust, sest Jumal ütles, et kuule, ma olen tema üldse kõrvale pannud, seal ei tulegi tulemust. No see on väga kurb, kui enam tulemust ei tule. Ja no Saul pidi lõpuks nõjamoori juures käima küsimas ka asju, sellepärast, et Jumala käest enam ei kuulnud. See asja oli täiesti teine ja väga kurb olukord. Ja nüüd teine olukord, võtame nagu Saulus, Paulus, eks? Samasugune taga kiusaja, kiusab kogudust taga. Ja näed, ja keda ta kiusas? Kiusas Jeesust. Kas sa kiusad kedagi? Ja kui sa kedagi kiusad, sa kiusad Jeesust. Kui sina kedagi kiusad, jäta tänase meelde, sa kiusad Jeesust. Jumala kiusa kedagi. Kurat on tulnud kiusama. Ja kui sina kiusad, siis sa kiusad Jeesust. Siis on viimane aeg meilt parandada. Said aru, me ei saa kõikide vaenlastega häid suhteid luua. Võimatu. See pole meie ülesanne. Kui on abitus olukorrast, vajavad süüa juua, siis saad ligi minna. Ja siis ta sind maha sellel hetkel ei löö. Siis sa saad teda aidata, eks? Aga teises olukorras sa talle ligi minna ei saa. Ja sellepärast täna räägime nendest asjadest. Kontrollime ainult selle koha pealt ka, et me ise ei oleks kiusajad. Ja sest, et kiusajad peavad tulema tõetundmisele. Ja kui Saulus sellele tuli, siis ta sai päästetud. Ja temast sai väga innukas ju tegelikult Jumala sulane, kes pidi ka palju kannatama. Ja kelle palveid ka kõike ei kuuldud. Üks väga kuulus palve, mida ei kuuldud, mida on läbi aegade seletatud, lapsepõlves saadik mäletad, et seda, et Pauluse vai ihus, mis see seal oli ta silmanägemine või mis tervise asjad seal oli, muudku arutati, et kus koha pealt see saatan teda lüüa sai, aga ta sai issanda käest vastus, et sul on mu armust küll, kolm korda oled palunud, seda ma sult ära ei võta, mulle sa meeldid koos selle vaiaga palju rohkem ja elad sellega lõpuni.
ja ta rohkem selle teemaga ei tegelenud, tegeles edasi sellega, milleks ta oli kutsutud, kirjutas kirjasid, teenis Jumala riigis, lõpetab oma elu, ütleb, et nüüd on võidupärg tulemas, ja see vai absoluutselt ei sega seda võidupärga. Ja sellepärast, aga sellises mõttes on see niimoodi, et see on ju vastamata tegelikult palve. Ma olen palunud, aga sa ei saa seda vastust. Aga mitte üks selline pretensioon Jumala koha pealt, et kuule, Jumal, miks sa seda ei tee. Ja sellepärast õpime täna, et osad asjad on niimoodi, et meid võetatakse nii ja sellise koha pealt, eks. Ja sellepärast seal, kus seal kas Peetrus kirjutab, et meie need mõistuse niuded olgu võetatud, tõmmatakse natuke koomale neid, sest kõik on vööga peale paned, lähed ise ka peenemaks. Sellepärast nii ta on. Sellepärast on see nii, et las see vöö, meie mõistus ka tõmbab natuke see koomale, et me liiga ei lajutaks siin selles elus. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Nii et me ei ole paljusid asju saanud valida. Ei ole me keegi saanud valida päästepäeva. Me ei saa valida oma teekonna lõpupäeva. Keiser Nero, kellest täna on rääkinud, see valis ise. Tema tappis ise ennast, nii nagu praegusel hetkel ärgitatakse, et inimesed tehki ise enda elule lõpusid. Aga tegelikult see nii ei ole. Jumal tahab meid kutsuda siis, kui me oleme valmis, olenemata, kas on meil kerge või raskes elu. Osad ütlevad, et me tahame sest raskusest ära põgeneda. Täna me räägime just, et selles raskuses, mis võiks olla, võiks inimene saada tegelikult ilusaks. Ja sellepärast need asjad on isa meelevallas ja las tema neid asju meie eludes korraldab. Ja sellepärast ärme kaotame ära päästet, mitte mingi hinna eest. Olgu need proovid või eksamid, kui raskest tahes, üks asi peame meeles seda, et Jumala peale ei nurise, teda usaldame ja sellepärast nii on, et oleme tulnud selle tee peale ja jääme selle peale väga ustavalt püsima. Ja nii, et Isand andis mulle nagu täna selle sellise sõnumi. Ja eks need ajad on olnud erinevad, natuke see lihtsalt täna veel niimoodi mõtlesin. Olen eks Nõukogude Liidu ajal elanud, Jumalat ei ole, usklik, noh, üldiselt kiusati taga, noh, et õppimise ja kõikide asjade koha pealt püüti piirata. Minu elu läks hästi, mina nüüd otseselt siukseid usu tagagi usu piiranguid, et midagi mult oleks usk ära võtnud, aga osadel oli, et kas sa ei saa ülikooli lõpu diplomit või asja või jäetakse õpingud pooleli ja osad said päris otseselt, aga no sa usku ka ära ei ütle sellepärast. No mis siis, kui diplomit ei saa, olen ilma diplomita ja aga ikkagi jään Jumalale ustavaks ja siis tuli ilus Eesti Vabariigi, võiks ütelda selline hetk. No see oli ka haruldan hetk, mis meist üle käis. Kuidas taevas tehti lahtime üle? Rahvas rõõmsalt laulab vabalt. Inimesed tulevad vabalt kirikutesse. Ei mingit probleemi. Üks ta puha, mis saali sa kutsud inimesi kokku või tänavale kokku või... No ei ole neid tuhandete, noh näiteks kui Tartu Tamme staadionile need tuhandete koosolekud. Need olid siis... Tehneta praegu. Kui ma siin mõni aasta tagasi tegime Dimitriga koosolekud, mõni küsis mu käest, et kuidas sa selle 200 või 250 inimesed, kus sa need said sinna kultuurimaija? Ma ütlesin, et Võrus ikka tuleb veel. Aga ei tulda inimesed ei tule kokku. Ei tule kokku. Sellepärast on see nii, et see on nii teistmoodi aega, aga mille pärast? Sellepärast, et vaata, see surve on nii suur praegusel hetkel, mis siin on vaimses maailmas me peale löödud. Ja sellepärast on see üks selline proovihetk. Meie peame tegelikult ustavaks jääma. Eesti Vabariigi selline hetk läks nii kui, noh, ütleme, kiiresti läks mööda ja on meie käes läinud. Aga ja tulid asemel, ütleme siin selle vabadusega igasugust värki meile need igasugused valesid vaimusid ja kurjasid vaimusid, võiks ütelda. Või noh, ütleme, seda religioossust igat moodi tuli siia. Ja praegusel hetkel elame, võiks ütelda sellises, võib-olla sellises Euroopa Liidu sellistes niisuguses roppuste perioodis, kus on nagu need on tähtsad asjad, et me tegeleme lihtsalt rõvedustega, et neid tuleb õigeks kuulutada, et vaata siis on hästi, kui me nende asjadega tegeleme. Ja see on nagu selle vaba maailma selline, noh, praeguse aja selline asi. Ukraina tahab saada Euroopa Liitu. No aga homoparaadi peate lubama, siis on asi korras. No teistel on sõda, teistel on mingisugused olukorrad. Ei, no aga homoparaadi peab tegema. No kus kohas on terve mõistus? Aga ei olegi. Sellepärast, et me elame sellises maailmas, kus me praegusel hetkel elame. Aga me peame Issandale selle juures ustavaks jääma. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me saaksime kõikidest nendest proovidest läbi, mis meie elus ette tulevad ja ma usun, et sa tunned ära ja saad hakkama. Amen. Tõuseme ja oleme hetke palves. Taevane Isa, tänu sulle selle sõna eest, mis sa oled annud ja kui sa
täna sellisel ilusel ja rahulikul õhtul tegelikult räägid meile, et võivad olla need katsumused ja proovid ja kindlasti mõned inimeste elus need asjad just nõndaga on. Isa, me palume, et kinnita sina nende usku ja aita meid ka, et kui me oleme sellises eksami tules, et me jääksime sulle ustavaks ja et me ei kaotaks usku. Jumal, et me oleksime valmis minema seda teed mööda ja mitte mingi inna eest me ei anna issand sind käest. Isa, me täname sind, et me võime praegu lihtsalt seda armu paluda. Me täname sind, Jumal, et see maailm ja see kõik, mis me siin oma usu elus kogeda saame, see on tegelikult taeva ette valmistus. Ja Isa, me palume seda, et me võiksime tõesti taeva jaoks valmis saada, igaüks. Ja et me võiksime võidukalt lõpule jõuda. Isa, me palume seda, et need ka, kes on jäänud kogudusest eemale, Jumal, sina tead neid erinevaid põhjuseid, tühised pahandumised võib-olla ühe või teise inimese peale või mis iganes, aga Jumal, me täname sind, et sina tegelikult kogud kokku ja sa tahad oma vaimu läbi meid kokku liita ja ilusamaks teha ja me täname sind, Jumal, et sa oled selle asja ette võtnud ja sa saad sellega hakkama. Isa, me täname sind, et pulmalaud saab täis ja me tahame olla nende võitjate hulgas, me tahame võidule jõuda ja selleks me oleme täna tulnud ka siia, et lihtsalt õppida ja saada usust tugevamaks ja kindlamaks Jeesuse nimel. Amen.